Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, basobok lagi jo ambo, Dapur Erni Masakan Padang. Kini awak, menu awak adolah pangek masin. Bahan yang diperlukan adolah ikan, ikan sisiak, buliah sumbarang ikan. Ko ikan ni ikan sisiak, santan, sayua japan, tahu, lado kutu, asam kandi, ko bawang untuak dimasuakan yang disaik-saik, ko bawang putiah, bawang merah, lado merah, garam. Ko yang untuak digiliang, daun-daunnyo, daun kunik, asam, ruku-ruku, sarai. Ko untuak digiliang, lado kutu, bawang merah, bawang putiah, kunik, sepadeh, langkueh. Banyak kunik e, tek, sanak. Supayo gulai awak ko rancak warnanyo ko. Nah, dimasuakan bawang putiah, digiliang putiahnyo ko. Nah, giliang lado kutu lai, sanak. Iyo, garam saketek. Ko langkueh, tek. Nah, masuakan bahan yang digiliang tadi, sanak, samo daun-daunnyo ko. Nah, masuakan. Nah, masuakan lado ko sakali, yang saik-saik ko. Masuakan lado kutu ko sakali. Bawang yang bairis tadi, bawang putiah, bawang merah, masuakan sakali. Masuakan santan ko, sanak. Nah, masuakan japannyo sakali. Supayo ampuk, eh. Masuakan tahu lai sanak. Masak lai masuak tahu lai. Si asam lah kandih lai sanak. Nah, sanak. Lamo-lamo ko tamiak gulai wak.